Díremuid go rionscasúr, céirdaí an rial is tábhachtaí Éadan Doire lo, agus siad a bhí le rácab. Cid an rial is tábhachtaí Éadan? Na bí ag brú daoine. Bí go mála gach duine. Úsá Gaeilge ag gánaí. Bí cordú. Na Gearrthog aon duine. Equal rights. Bhain tanmh as do saoil féin. No bhí ag tomát mo topic. Ná bí ag fecinir de fón ar tatú tomát. Safety belt airt le tatú sa car. No bí ag buíocht. Ag spantha grá. Ní ceig feic an green. Bhí go deas le gach duine. Caimmuid le de gach duine sugaring ar an clós. No bí dána. Bí ag grind agus bí an deasa do chlán agus go. Paint a scoil gan san scoil seo. Tá rialas táchtaí den ag believe it dreams.